Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Bayong aga naman sa ato ng magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Lunes na kita, Hunyo 22, tuig 2020. Aksyon Hotline. Kumusta ka mo masuki naton nga matag palamati sa kanginan, liwat na naman kita. Nga magapangalagad tubtob sa takna, galas 9:30 karon nga aga. Nanong pilag kamadalag ko nga balita nga aton tutukan, diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Ginaupdan kita karon nga aga sa technical side ni Aksyon Henry Espulgar. Kabuylog maraton, Aksyon JM Baikin, kag Aksyon Dorel Cabato. Ako naman Aksyon Artay Hupon checking in diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Kumustahon ta karon ang pinaka-latest nga advisory gikan sa PBOX kag subungman sa Provincial Disaster Management Program. Matapos nga may ara sang aktibidad nga nabatyagan sa Bulkan Kanlaon. Dati may mga pagtayog, may na-record diri sa aton sa bahin sang La Carlota. No, ibaluon tara karon ang latest advisory sa aton sining sa bahin sang PBOX mismo. Pagi kay Sir Ben Tanatan, ginahulat ang numero sang iya sining counterpart kag sang iya personnel ngara mismo dira sa La Carlota City. Pero i-check karon talang Action Hands ang aton PDMP kung nanong advisory kag nanong pinaka-latest nga nakuha nilang record so far today kon parte sa mga aktibidad no, sang Bulkan Kanlaon. No, madugay man gawa nga wala nakapabatyag ni si Haring Kanlaon, and this time, kagabi, kainas ang kagaon, may mga recorded pa eh. Nga mga tayog. No? Ibaloon ta karon kung ano gid ang latest sini nga advisory gikan mismo sa PDMP. Alas 8:05 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Nano pagid ang madalag ko nga mga balita ha. Check karon tani karon sa pulis. Kay kon pamatian ta ang hanay sang PNP, at least ang leader sang Ipugon Group kuno na kuana nila. Naaresto nila na tikma dira sa area sang Kawayan. Tibalaon tara kon tuod ng nanugid ka matuod nga leader gin man siya sang Ipugon Group. Manamuning namunon last time mo ni Police Colonel Henry Binyas ngang hambal niya ti parti Ipugon daw sige ang ila sininga kwan, sige ang ila sininga pang halit kag panghimo sang krimen, no? Tiding kakita sinaya gagin patay pa nila tong isa ka foreign national. Di baloon ta karon nanong latest sini. May operation man Shabu, no, nagkaladakpan, apat diri, dako-dako naman yung kantidado, pero pierdi ni siya sa nagligad to yung isa lang ka-operation
Ang ila to yan na recover mga 11 million area. Gamay man lang mga 224,000 de pesos. Ti amo na siya ang premyo bala basta way gapahimunong kag sige ang operation sang mga otoridad sang kapulisan at least mayara gid sang madakpan. Pero kung nangaton otoridad, ti padako malang abis ang ilaboy-on, ati, why may mo Why may mo? Kung in kaso nga why malang gagiliho, ti tapos kid, ang mga durugista kasaho nila At ibaloon ta karon kung anong latest sini sa illegal drugs, no, kay kainan na cover man ni Action Alvin Graba. Nano pagid, madalag ko nga balita nga aton sini istoryahan karon nga aga daw hindi mayo ang kondisyon niya daw siling niya daw masalaan pa ko ni GM siya daw hindi na mayong imo sir basi COVID na siya. Ari pagido ang latest ba nga ang DILG may ginapagwa karon nga desisyon kag advisory parte ini sa mga locally stranded individual o kon LSI. At hindi na sila pwede makagwa kag makasulod dalin sa Cebu. Ang rason diriti si bangod gyapon sa problema kag amo na bala siling ko basta gani may pagtaas sa numero man pating tawo di sa ang tao di sa aton sa naggrosan bakolod basta gani may report nga may numero nga nagadugang ti sino abing hindi kulbaan man no sino abing hindi sinikulbaan kapin pa kay ang luyag sang tanan nga makarecover na kita mo ang luyag sang tanan nga maka balik na kita bisan sa new normal lang. Tining kakita sa naman, siling niya grabe ning pagtayog sa amon, gina mga past 12 to 1 a.m. Kag 2 a.m. kuragmang kami sa pamilya ko, ari ko la Carlota. Oy, grabe I-check ko lang na karon kay Ma'am Jinky, kay gina-contact na ton ang taga P-Box. Kay ato ni sila dito ang monitoring team nila Orionet agod nga mga hatag kita advisory sa mga banwa malapit dira no sa area sang La Carlota parang maka-istorya kita sa ila kung ano ara na si Ma'am Andy sa aton nga linya actionens kay unahon taning P-Box anay kadali lang ari sa aton nga linya si Ma'am Andy do Quintia, ano ning apelyido? Ma'am, hello, good morning. Hello sir, good morning. Salamat sa time si Action Art diri sa Action Radio Bacolod. Si Ma'am Andy Quintia ni siya. Quintia apelyido mo, ma'am? Yes sir, Quintia. Quintia. Balik kay Sir Ben Tanatan, managhalin ng imo number. Now, ma-check lang kami unahon ko lang kay damo ga pamangkot parti sa latest nga records ninyo kag monitoring about kanlaon La Carlota do mo ning isa sa may babasko ga pagtayog nga na record ma'am lanong latest subong advisory as of 8 a.m. sir ang aman nga seismic monitoring network naka-record sang 130 feet sa earthquake. Ang pinakamabaskog nga na-record is at 1:01 a.m. kaginasang aga kag 2:06 a.m. Nga felt siya diri sa La Carlota at intensity 5. Kag ang 2:06 naman at intensity 4. Kung amo kay nasang kagahon niya mo ning 5 magnitude ang na-record. Intensity, sir. Ang intensity is different from magnitude. Okay, intensity 5. Yes, sir. Ma'am, para at least maintindihan what is the difference, ang kinalain, the difference between magnitude kag intensify?
Ang intensity, sir, amo ni siya Ang intensity, nabasagan naton. Ang perception naton sang kung ano ato na feel kadtong nagalinog. So for example, kung kita malayo dito sa area nga epicenter sang linog, so mas malaba ang intensity nga aton nga na feel isa dito sa malapit sa sentro sang linog. Okay. So, amo na sang intensity. Oo, sir. Ang magnitude, ano ni siya? Amo ning actual nga record ninyo? Yes, sir. Amo na siya ang na-record sang amon nga instrumento. Okay. So, bali, ma'am, kaina at around 2 o'clock nino, ang medyo baskog? 1 o'clock. 1 o'clock? 1 Oo. Okay. Pero lately, daw ay naging man, Ma'am Andy, siyang nagsunod pa? Sa subong, sir, medyo, although may mga nare-record ng mga events, hindi na sa felt or perceptible. Ang kadina nga, sang kaagahon, amo gito ang medyo mabasog ng mga linog. Okay. So, sa subong mga aftershock, siguro, amo nga mga na-record. Ma'am, ano ni siya? Ang butang balon, because ang sining ginpakita sang bulkan kanlaon, ano ay ang nag-trigger sa iya nga tayog ini siya? Sa subong, sir, hindi pa namon mahambal nga volcanic gid ang nature sang sininga event or may pagsaka sang bagma. Kaya pwede ni siya man nga maging, ang cause ni is pwede nga paghulag man sang fault. Okay. Oo. Kay, syempre, ang vulkan is also a fault man na siya, sir. So, pwede nga ang nga aton nga nabasagan kagina sang aga or kahapon is pwede siya nga tectonic, pero wala man natin ginakuha ang effect nga pwede niya mahimo sa kanlaon, sa activity sang kanlaon. Kay malapit gid siya sa slope sang kanlaon ang aton nga mga epicenter. Okay. Aton nga linog. Why pa man kamo na record no kado damage o kalitan nga gindulot ining pagtayog? Actually, sir, ang amon nga pan is wala pa man kami sa mga LGUs. Okay. Okay. Hello, Ma'am Andy. Damidyo na dula. Nag-chopping imo signal. Hello, sir. Okay. So, bali ang inyo monitoring, dragig ka mo, ma'am, no? Ang inyo station niya sa La Carlota City, no? Ang intensity Okay. Oho. Nagakuan siya, nagadula-dula ang signal ni Ma'am Andy. Ma'am, ano ang imo advisory to the public sa mga LGU? Why man sang aso o kon buga abi nga nakita na eksperyensyan sa crater sa bulkan? Sa subong, sir, hindi pa natin mahambal kung ano gid ang maging effect sini nga linog sa Canlaon volcano. Although, ang Canlaon mismo, may mga ginapagwa siya nga mga steam, no? Makakita man kita sang mga up to 200 or 300 meters of steam sa baba sang Canlaon. Okay. Ini siya, amunigig man ang iya nga steaming activity. Tapos, sang June 13, naka-record kami sang 438 tons per day nga SO2 emission. Okay. So, at Tapos, least, nubo man lang gali, no? Hindi magintama kataas. Oo, sir. Bali, ang steaming activity niya, medyo nasa, kumbaga, sa normal level lang ni sa aton. Pero, ang ginabantayan natin, sir, is ang gina-emit niya nga SO2. Kay, by that time nga magtaas ang SO2 nga level nga gina-emit sang bulkan, ibig sabihin medyo
active na naman siya. Okay, okay. So, delikado, Ma'am Subong. Ang why man ni ginatugutan, no? May makasulod, malapit sa crater, ang may gusto, luyag magtaklad. Tuduway pa man na ginatugutan, no? Sa Subong, sir, kay alert level 1 ang bulkan, so wala ginatugtan nga may magsaka sa bulkan. Sa amo ni nga tiyempo, tungod kay amo na ganin madamo kita na record nga linog. So, pwede nga matipag ang duta. Bisan hindi man siya maglupok ang bulkan, pero pwede matipag ang duta tungod sa nasug sang linog. So, gina-advise naton nga ang mga pamuluyo nga maging masyag sila sa ilang paligid. Sige, sige. Ma'am, sige man ang monitoring nyo, no? Kag, as we speak, daw ay pagidman ka mo sang na-record ya, nga latest nga activity niya o pagtayog? Mga aftershock, sir, gina-monitor gyapon namon ang activity sang linog na ini. So sa Subong, may nakita nga 136 nga earthquake nga na-record. 130 tanan ka mga aftershocks? Hindi lang isang aftershock, sir. This is including sa dong mga activity kagabi. Grabe, no? Kalawig, no? Kadamo na gali, no? Sige, anyway, ma'am, anong advisory mo to the LGUs and to the residents nga malapit sa tiilan sang bulkan? Sa mga residents nga ga-star sa tiilan sang bulkan, so ginagawa natin nga kumbaga maging very sila, no, kumbaga, ang ilang, i-secure nila ilang mga palibot, kay tungod nga, pwede gani nga matugtag, kumbaga, ang mga duta, kay tungod nga, ang bulkan, very steep na siya, ang iyang slope, so, pwede nga magka-cause ng landslide, mga amana sa. Sige. Ma'am Andy, salamat gid sa time mo nga ginatag this morning. Ma'am Andy, kintiya mamang pagbasa sina, no? Yes, sir. Ano giganing specific nga designation naton da, ma'am? Resident volcanologist, sir, kang Canlaon Volcano Observatory. Sige, sige. Ma'am, halong ka dira, dira ka permi nga daan ka tiner? Thank you, sir. Thank you, good. Okay, good day, good day. Salamat. Thank you. Good morning, good morning. Action Hotline. Mailang kon sa mga balay nga inang ang pagtayog bala man-made action hence, man-made balay ng mga balay lang nga ginobraga tayog, kay si Action JM kabalo na magpauntat sang linog. Importante sila nga may electricity. May supply sa kuryente, bla? Kag may suga. Sila nga mga muna, sir. Simple lang na. Sa mga nagatayog, abe, bisan intensity, 5 or magnitude, pila pa da. Niya i-on balang light kay mga patay na iyang mauntat ng linog. Action Hotline. Amat-amat naman siya ka-intindi. Good morning, dira kay mami niya. Happy Father's Day. Sa tanan nga mga amay kahapon, sa kay Action Henry, sa Amundri, mga kopdanan sa Action Radio, sa mga tatay, sa mga amay, papa, ano man ang inyong pagtawag, tay kahapon, adlaw naton kapon, no? Mga kabataan, grabe, mga greetings. Si Action JM, gin feature agad si Papsi niya, nagpalabot gisa sang regards. Tiyan mo gina, no? Espesyal nga okasyon para sa aton nga mga amay. Kag sa mga nagaplano, kag nagahandom nga mangin amay, Action Hotline. kag sa galuyag nga mangin amay. Pero ang importante, nga mangin responsable kita kung luyag naton nga mangin huluwaran nga amay. Action Hotline. Ang pagkaamay, di lang ni siya nagala tapos sa isa ka tuig, 2 ka tuig, 10 ka tuig. Ini nga kontrata, hindi niya pwede nga talikdan mo. Mayara nga daan nga iban nga ang pagkamay, kita mo naman ng bata mo, bisan may mga asawa na, may mga tungod na sa pamilya nila, tinagatiner pa na sa inyo. Amo niya galing ang aton kultura eh. Amo nang nandanta nga bisan
may edad na kita, ang close family ties ara gid, no? Pero ang aton pagkaamay kung kaisa, amo man ang isa ka hangkat, kung ikaw lalaki, kakinanglan ti mangita gid diya, kung panubuhion ang imo kaugalingon nga panimalay. Action Hotline. Nga mapabugal mo sa uling nga ti ikaw nangin isa ka huluwaran nga amay. Action Hotline. Now ang pagbalik ta karon na kay damo kita mga balita sa update no sa mga kaso sang COVID diri sa Bacolod kag Negros kag ining order sang DILG parte sa pagpauntat sa mga locally stranded individual from Cebu or entering Cebu. Grabe man, no? Bagay kayang kaso to sa ila, iya. Sige mo, ang Cebu City, Action Hotline. kagiban pagin nga bahin sang pungsod Pilipinas. Basta Manila, basta Cebu nga mga cases, di ginatingwaan gid nga mag-contain or hindi, dali-dali sila, mapagustuhan lang nga maka-travel, kag ti dapat monitoron gidi, no? Lain yang Region 6 nga status nga subong somehow ang pag-travel mo medyo mahapos na lang. Action Hotline. Kag-update sa ning Ipugon Group kag Baybas ni Action Alvin, inatanan karon tutukan sa pagpanumbalik sang inyo palatuntunan. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Action Radio, Bacolod saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Norden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat,
iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19.
pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Pito
So, ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng kamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 8:39 nagapamati gid Hinaro Jr. Vidal sang Tokyo, Japan. Salamat gidra kay Hinaro JR ni sa to. Hinaro JR Vidal sang Tokyo, Japan. How do you do? Anong mga hinapon nga mabalaan ta sila banduwa kita arigato. Insakto na. Ano nang butang balon sa arigato man? Thank you. Ang good morning si ila to ano gani? Ha? Why takabalo no? Ang nabalaan ko lang yang hinapon ang halindib na sa aton to nga mani. Oo. Dalon to gani pagbalik din nagaraya. Sige.
mamangkot lang kay paring Ken alon sa guide sa Tokyo, Japan, pare ano na ituluy man tabi kay paring Paul para nga makabalo man ta hinapon. Morning man, may lang nga pag-monitor karon nga aga sa kay paring Raymond Alarcon Sagal Jr. Morning kuno kay Natalie Sasom, kay Grace Morales, ka-monitor sila. Si Madam Jinky Dagia Mirais, no? Good morning. Happy Father's Day. Okay, tapos naman na, pero at least ang greetings nyo, sige-sige gyapon sa tanan nga mga amay. Thank you, Gid. Aton kadlawan kapon sa mga amay sampuluyan. Morning lang, may lang ka-monitor kay Eliezer Isplique Jr., GC Dikilato, dira sa may Moises Padilla, ang head sang ila sining Bureau of Fire Protection. Happy Father's Day man sa inyo. Sa mga may upod mo na Ohio. Ohio na ang pagbasa to. Morning. Oh. Sige, Archie Supina Baribar, Councilor, Ohio. Oh, grabe, no? Perly Sarahina, Salongero, morning man. Thank you for listening. Sir Nonoy Espina, na may aga dira Sir Nonoy. Happy Father's Day man sa inyo. WCPC, Rose Marfil Singguan. Hinablos ko na pa kaisa ko pa din kakita sinaman. Philip Loyola, Sir. Kumusta? Engineer Raul Velasco, good morning man. ABC President Lemer Lambot sang Kanduni. Kapitan sang Kabog na Juan Suniel Malayang, Camille Lopez, morning man. Araman si paring Basti Girhin, good morning. Basilio Dominador Artifici III, salamat gida, no? Bowie Jolingo, Dexter Bihos, thank you gid. Kapamati man kuno si Carol Alonsabi sang Tokyo, damo na sila, no? Mga Tokyo, Japan, ano to, Action Doors? Okay na to, tawagan to sila dayon karon na. Ang party sa Ipugon unahon kuno yung antes plus problema kag update no sa mga LSI kay kada adlaw duga pa lang luyang lawas mo blay nang makabasa ka sa website. Mabasahan mo sa DOH advisory may bag-o naman nag-increase nagdugang nga numero sa mga nagapositibo nga mga OFW, although ara sila sa quarantine facility. Tigaling ang epekto sina, kay ang tao makabati, sila nga may nagdugang naman to, kita niyo katrasado, no bisan ang pag-ios ng tao sa buong limitado, gyapon man may kakulba nga dala mo. Hindi lahog ang COVID-19, kag mientras tanto nga wala pa sang bulong, pagka-ukon vaccine para diri, tibudlay na, hindi kita dapat magatag sa kumpiyansa. Morning man kay former Kapitan Iman Rectra. Siling niya, ask lang ko pre kung may requirement pa para magtabok pa Iloilo, Bacolod, vice versa. Why na pare? No, pwede ka na anytime ka travel, no? Halin Bacolod, Iloilo, why na gidman na, why na magani swab eh. Kay ti pariho kita mo, ang Iloilo kag Bacolod, pariho kita, category nga pwede lang kita ya makatabok, no? Why na ginman sang requirements sa ginapangayo. Kay paring Bibing Perono, ang mabuot nga Deputy Chief of Police sa Minalbagan, good morning man. Ayos, kaduan ta si Colonel Henry Binya sa MCPO, basi magsabat pa lang. Sa kung wala sa si Sir Pico, na lang kay si Sir Garing Ganaw sang Kawayan, way pisagasabat. Kaya ang isa sa mga gusto tayo baloon, ari party sa Ipugon eh. Pakarunan ko ning update sa COVID, no? Kay daw halos kadadlaw daw problema lang ya kung mag-istorya kita nga ni party COVID dalin sa quarantine facility, problema sa way nagasunod nga mailis ay sa protocol kag stricto nga pagbantay ti ado amon abla online sa hotline. Pero ari sa atong linya si Police Colonel Henry Binya, singagawon ko lang siya kay this is a good news, nadakpan ko no ang leader sang Ipugon sa Kawayan. Let's have Colonel Binyas on the line. Colonel, mayong aga sa imo. Yes sir, good morning sir. Kabalo ko medyo busy kag daw gasako kagid. Colonel, good news ni kido nadakpan tong leader sang Ipugon sa Kawayan.
Yes, sir. Yes, sir. Actually, dito ako kagabi. Okay. And positive siya natakpan ang kawayan police, sir. So ano ni sir, may direkta ni siya nga participation, di siya natabo sa aton sa Bacolod or mga pamilya lang tong na-involved? Hindi ako na mag-kwan, sir. Mag-hatag sang or mag-disclose ang information. Yes, sir. I understand. Very sensitive pa sa buong kaya ginagawa natin ng kaso. Okay. So, ano sir ang imo coordination man nino sang BCPO kag Kawayan PNP? Yes, sir. Kaya may kuhan kita, may interagency kita nga ginkuhan, SITG gin-create kita para magkuhan from time to time nagka-coordinate kami sa kuhan sa mga chief of police sa kuhan sa Negros Occidental, especially sa Kawayan and other municipalities sa southern part of the province. So what will happen? Sini-turn over sa Indione o dito lang siya ila matiner sa Kawayan? Well, I understand may warrant siya. Then arrested siya for possession of explosive. So, ang custody dito sa iya, then kung may hearing siya sa aton niya kaso, then that's the time lalo nato siya. Ate, sige. Aside siya, sir, wala to sa mga members nga dito, no? Depende na, sir. Depende na later on sa korte kung padala niya diri or depende na sa tanaw natin kung ano ang masunod niya. But ang pinaka-importante siya ang dakpan siya. Sige. On that note, Colonel Henry Binias, congratulations to the team sa inyong grupo sa BCP o Kagawayan PNP sa NOCPO and kabay pa mapasaka na gilayon ng kaso sa ila. Yes, sir. Kabay paniwaan nato, sir. Salamat, Kid. May ngaga. Action Hotline! Gadali to si Colonel Henry Binias, no? Kaya may mga conference pa sila. Si Sir Garingana, why gid ka mo ka, makontakta siya biday kay si Sir Garingana sa Kawayan, kay ang pag-insindi ko ang lugar ni ginapanaguan nila o dito sila nagatiner, medyo nabukid mo between San Jose, Baclao, area, do mga amo na nang ginatabok-tabok nila. Now, hindi lang gid ko sure kay sing una may balita na nga may mga nagaining kwentruhanay, may nagalinagsanay, may nagahimo man sa mga crime activities dito sa babaw, ngano amo man nga mga apelyido ang bation, pero ini bala tuod gid man nga kung ano kagano giman participation la dis Bacolod, grabe man kay isog. Makabati kita balita, proud kita tani kiti taga-Kawayan ni galing kiti do kaso ni tubang laho. Online sa hotline. Joining us this morning ang hepe sang Kawayan PNP. We have police major na siya sumungday, no? Si Sir Garingana. I-check tabi kay daw kadugay naggamiway nagkitanay nagkakaidlaw kalipat ng ni dugay si itsura niya mo. Sir, good morning. Yes, sir. Good morning, Bida, sa imo. Good morning na sa tanay nagapamati sa mga programa. Salamat kisa times ligo kakahidlaw. Naku, nagkakalipat na ko sang aranggo mo subong, sir. Colonel ka na o Lieutenant Colonel ka na o Major pa lang? Yes, sir. Police Major sa subong atong ranggo. Ate, sige. Abi ko gani kung may promotion ka lately. Pero ari, congratulations first and foremost sa team mo nga operate upon na sang nagdugang dito nga unit agon madakpan ni ang ginaligar no nga grupo kag leader sang Ipugon group dira sa area mo. Tell us, sir, paano nyo ni sila na locate kag in nga area gini man amo ning sa Baclao sing una to nga permega iling kwentruhanay? Yes, sir. Actually, ini nga grupo, sir, doon ka nag-exist din sa Negros, no? Pati rin sa Banwa, din sa ating Kawayan, kag sa sang Sipalay. So, ito na meron kita isa ka radyo accident na natabo din sa Banwa, sa Kawayan, doon sa Barangay ng Bugsay. Tapos sabihin ng ilang mudos, hiluan ni nanay ang hido nga sa palibos ang balay, ang ilang subject, then mo pagsunod nila. Then, ang atong biktima actually, so partially identify sila pagi sa mga tato nga nakita sila kalawasan. Okay. Ini naman si Francisco nga leader sila ng grupo. After natabo ang incident sa Kawayan, naspatan natin ini siya.
dito sa isa ka barangay nga kundi may ara sa gali nga isa ka babae nga ginanagyan na kag ginapulian. Then apan nabato nila ito nga information, so nag-contact ito sa gathering information regarding sa mga tao kay ini siya nagpaklala pa sa nga katako sa Philippine Army. So, din-confirm natin, din-survey na sa atin yung case natin ng area until such time na saagi sa bulay sa nga itong mga pumuliyas ang diri sa Banas Kawayan, natigay natin nga nakuha sa kahapon. Okay. Tungod nag-cut to ini siya sa media niya pag nagpuli sa balay nga ginapulian nila, temporaryo ginapulian nila. No? So, talag siya sa Malacan, sa makita, Sir Mong. So, mo nga kahapon, successfully nakuha natin ini siya kay pagi sa bulay sa pumulayo kag atong operatiba. Wala mga pangduwa, din sulod natin, isulod sila sa atong mga kapulisan sa iyang mga kwarto kag nakuha ang ini nga suspect. So bali apan apprehension sa suspect may mga na-recover kita, nakuha kita nga mga armas sa posisyon niya, sir? Yes, sir. Actually, pag dakop sa iya dito sa sulod, gapangimos inis pang gamit niya, sulod sa bag niya, ay may information na di kami nga daton nga dumalagyo ini siya tungod na nabuluba ng ilang grupo ang sabi sa mga idapalay diri kag panakalaka kalpatan sa diri sa Negros, no? Ang pagi sa text na nakita naton sa cellphone nga nagapaandan na sa ilang mga food nga malaylo anay manako kay nabalaan sang kapulisan nga sila responsable kag ang nila modus. Okay. So, sang pagdakop natin sa iya, dala sila sa atong operatiba sa station, dala ng bag na rasiya. Kag yung search ining bag, pagi sa pag-witness man sa mga opisyali sa barangay, kag Lydia man mismo, no? Okay. So, positively nakuha ng isa granada nga natago sa bag. Okay. Then, ang armas niya, actually, tungkol sa information na dato natin nga ini siya madato, kay Armand Dangerous ini siya. Wala na ito ma-share sigid ang bilog na balay since na ang ato lang is dakpunta lang siya tayo sa warrant of arrest. Okay, okay. So, kung ano lang ang nabilong na nayatan niya, dire na kami na-concentrate kay kami inspector man na ang armas sa aras ng bag. So, granada nga ito nakuha dito. So bali sa apan interrogation kag nanoman nakakuha kita mismo direkta sa iya nanong sabat niya partito ya sining case diri sa Bacolod nga tinapatay patong isa ka Billion National. Sir, konektado sila or directly siya mismo nakaparticipate today? Well, actually, sir, nag-conduct ang aton operatiba sa internet naman sa NOPO, DCPO. Ito lang aton City Director sa Bacolod, Police Office sa Arabic kagabi, kag nag-conduct kung gusto nila man investigation, kag interrogation, kag interview sa mga aton So may regulation actually nga ginhatag ini aton nga nadakpan. Pero as of now, sir, di natin madibog sa anay since nga ongoing pa ang collaboration sa atong mga kapulisan. Regarding sa mga upod kag about sining Isigat naman sa petition niya, siguro ang Bacolod Police ng balat sa pagka-identify sa ininga tao sa asawa sa biktima sa Digres na dito sa Bacolod kung kalalaya o kung isa sa mga nagsulod dito. No? Pero diri sa aton, ining atong nadakpan, isa sa mga nagsulod sa isa ka balay diri sa aton sa Kawayan. Grabe, no? Siya una, magtaklag ko na magkadto ko inayuan, bation ng mga ngalan nila, party sa sa kwanto bala, Cartagena, sa Ilihan. Siguna, pero may kuda mo galagaw sa mga kasimanwat. Mabatian ko ni mga apelido nila mo? Yes, sir. Actually, sila na yung mga responsable sa series na pagpanghold up sa atom areas, no? Diri sa Kawayan, kay sa Tipanay. Oo. Nag-exist initali pa sa unang grupo, galing kayo nag-on-off lang sila. May project na kapakita naman. Kaya doon mo silang grupo nga mismo ang ila, may breakaway group di sila sa una, kaya doon sila mismo kayong kwentruanay, sir, no? Yes, sir. Amo na yung bilang iba group, sir. Isa yung naka-grupo sa una,
Galing kayo naglaylo ini ka nagkali sa grupo, nagtupod sa ilang grupo, pag may amoy ka inkwentro na permit dito sa Barangay Baclaw, no? Correct, Baclaw. Pero yung Villanueva group na neutralize natin ini, no? Pangulang na chill point pa kung encounter yun sa ating mga grupo, may matrupa man diri sa atin sa Kawayan. Okay. Hindi natin nga diba? Wala natin sa grupo nga Villanueva group na dula ito, amo na siguro nag-exist na ang itugon. Aha. So anyway, congratulations liwat sa inyo sininga team. Hopefully, ang mga cases dira sa aton sa Kawayan, maganagan naman si Palay area ang kanduni bangod sa pag-aresto sining ila grupo. Ano, pulitanan nga member nila tani tikma na lang sir para once and for all magtawhay na sa aton lugar? Hopefully sir, ma-address natin ini nga grupo. Kada paagay mo sa programa, ako din nagpangaibulig, no? Sa tanang mga biktima sa sininga grupo nga natabo diri sa sa Kawayan kasi nga lugar na may kadlok magpas ng kaso tungod ginapagay sila ang inyong grupo nga balikan kung manugid sa pulis sa magpas ng kaso. So, ginagawa sige sir, ang tanang mga biktima nga magkatag diri sa aton sa police station pag makipag-coordinate sa aton para tanawin lang aton nadakpan kung ini siya isa sa mga suspect na pang-hold up pamatay sa ibang lugar. Kaya kadala ko sir, hindi lang isa di ako basis ng imo sang krimen ini nga nadakpan. Kadamo sang ilang imo pero nga yung pangulat nila nga wise and kaisog magpasang kaso itong nag-block nila. So, kami sir, sa diri sa Banas Kawayan nga sa pulisan, ayaw din sila na di magka-block kag para din natin ang kaso sila para madula na yung mga grupo at wala natin kablokan pa. Eh, notorious ini nga mga grupo mo. Gani man. So anyway, salamat gisa time. Pero by the way, sir, ang aton daya nga monitoring upod sa Coast Guard kag sa Bantay Dagat mayo kay dira sa aton way siya nagalinusot yung from Iloilo no nga mga LSI o stranded nga gusto magtabok na. Kumusta sir monitoring ta? Actually sir, hugot din aton monitoring sa aton kadagatan sa Balas Kawayan, no? Joint kami din sa Coast Guard Bantay Dagat kag ibang mga opisyalis ng barangay nga sa postal, no? Pero may nagalit din man siya, pero kadasig natin may intercept dayon, pinakatuhan natin dayon, kung ang task force. Kaya ginapangitaan sa mga dokumento. Kung wala, hold natin kung quarantine or idle na pabalik natin sa ilang lugar kung dito naghalin. Okay. Kay kabudlay sir nga may naginabot na wala kabalos ang ilang travel history. Kasi nga continuous ang ating ring monitoring sa mga dagat na portion sa atong banwa. Sige. So halong ka mo dira sir especially nga ti ara sa imo da custody subong ning ipugon base blakon may mag-risback ka grupo lang kagatuon lang sa opisina mo? Yes sir, tuloy sa always yung nalong atong kapulisan diri kada wide nga kapoy nga mangita sa ila no, nga masahan sila para lang sa safety sa atong nga matungli sa Banas ng Kawayan. Salamat kid Major Galing Gadaw sir. Good morning. Thank you sir. Good morning sa lahat. Madalas salamat. Action Hotline. Oy, kay Mark Jason Locsin. No, morning lang. Tamiyaw ko no kay Papa niya, Jason Locsin. Belated Happy Father's Day. Amo man kay Raylan de Los Santos, watching here in Singapore. God bless, keep safe kamo dira. Kag wala pa gani matapos ang COVID-19, ara naman ang linog, nag-attack sa aton dira lugar. Kabay pa, hindi na ni masundan pa ang mga mabaskog nga linog da, no? Sa La Carlota area, check talang karon na mayor dira sa La Carlota kaga mga lugar malapit dira sa tilan sa bulkan kon sige pang mga linog na batyagan nila. Elizabeth Malaka Gamala, good morning man. Dennis Richard Tibor Roma sa San Enrique, salamat gida birthday subong nung Nelmar. Ay birthday ni Toto Nelmar subong ni Ado Nelmar. Birthday guru ay huwag siya ka pabalaw. I-check nyo bida kay huwag siya ka ng duty. Subong mo. Lourdes Tambasin Bronzal, watching live from homesite Barangay Montevista. April Banaag, watching mobile ko pakadto kaman kalan. Thank you, more power and God bless. Halong nga sa mga nag-travel dira.
Mary Grace Eugenio Fermin, Happy Father's Day kuno kahapon. Sige, salamat. Papol Sibugiro. Correct. Galantaw kami live action art sa Moises Padilla. Halong kamudra. Meriam Biliesa Binuman, belated Happy Father's Day sa imo man kag sa pamilya kag sa mga tatay sa inyo pamilya. John Michael Himay o Gimay, monitor man siya sa La Castellana. Salamat gid. Melchor Baruca Rombines, Happy Father's Day sa imo man kagawad. Eli Jaime Trestiza o Romela Siblag. Ara ko sila sa Estepaniaga monitor manoa. Sinong Roberto Hirapusco Caraballo. No morning galidra sa utudahan dumanan kag tamian niya Caraballo family sa sitio Mayang, Kanduni kag Sipalay City. Erwin Gonzales, good morning. Monitor lang kami ni Coco Franco kag ni Dudoy Taiko diri sa Barrio Maaw. Halo nga. Baskog yung picture ni Erwin Gonzales, si Mr. Bean, si Rowan Bla, kita mo lang ano. Ari mga tao kay bisan way dialogue nila si Rowan Atkinson apelyido ni Action GM, no? Bisan di siya magambal yan, no? Ang gesture niya pala makayuhom ka na siya, no? Kabuinas tao ni. Guro ko nag-itsura ta si Mr. Bean, mandamo matapans kay nang matindog pala siya sa stage Action GM, ginapalakpakan na siya, no? Action Hotline. Gino Estrabon. Heaven, Gino Estrabon. Ay, nagdubli. Morning man. Jocelyn Libon Dispujo. In Omnibus, Amari Estriver Domino. Grabe man nga alam niya to ba? Jonas Tumanday. Angel Torino. Good morning. Kung magsulod ka sa isa ka barangay, need gid ang health certificate. Halin lang ko Bacolod, puli ko tani sa Kawayan. Why naman nasubong pero mas nami gitani kung may ara ka. Pangayo na lang health certificate. No? Idna Sobricaray, kay Herman Antoniega sa La Castellana, ginatamayan niyo man. Happy Father's Day. Jeffrey Rodriguez. Mayor Doc Irene Montilla, kay Isber Raymond Jard Montilla ka sa team Vamos Isabela. Good morning kuno. Sige, Mayor nila dira sa Isabela, no? Si Mayor Doc Irene Montilla kag Isbe Raymond Jard Montilla. Salamat kita Jeffrey Rodriguez sa imo mensahe. Aloha, Malis. Morning. Gamonitor sila sa Sumag, Marlon Villafranca. Lito Dayap, Vereno ka Santillan Makunan. Hindi ko maubos tanan. Ang iban, karon naman, dugay-dugay. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan.
Lisod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente
at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamyo Philippine Standard Time, alas 9:15 na kadasig sing timpo tano. Oy, good morning gali. May lang pag-monitor dira sa kay ng Joby Ituna Taton sa Hong Kong. Ga-monitor siya kay Bowie Jolingo, araman si Sir Nonoy Espina, paring Paul Alonsagay, no? Pare, kumusta ka na? Kumusta ang Japan subong? Si Sir Lanaria, kagsuon na to na Glenn Talafiero. Oh, good morning.
Sa tanan nga mga miyembro sa Kabalikat si Vicom, how are you? Good morning. Amo man sa Guardians group pa. Ano man nga aggregation ka, basta Guardians ka. Good morning sa inyo tanan. Aryo, antes ko katuan, o mga update kali subong, ang biyahe, no, especially ang Ilis Aibla, kag ang sweeper flight, i-check tani kido hindi subong why siyang maabot rin sa aton sa Bacolod, pero ang Cebu gid nga mo ning daw ginhold anay, bangod man mismong DILG, nagpapanaog mando, nga hindi anay ni sila pag tugutan, makagwa kag makasulod man. Which is really good, kay kadamo gid cases abi, kung when you talk about Cebu City, no, kag mismo sa province, to damo yung cases nila, no? Grabe ng COVID-19. No, ari ay. Parte karon update sa iban pagin nga ma-issues, pagkaronan ko lang napalihog, no? Kay may mga aksidente, pagani mo, Action Alvin, karon na lang nagurong imo aksidente, kag ang nadakpa naman sa bypass, no? Pagkapakaronan ta lang na, kay ariyo sa mga nagapamangkot bala, parte sa Social Amelioration Program, SAP, aga pa kay nagalalisay ang duha ka taxi driver. Sila may harap pa matunon sa Contrans. Sa uli ako ang naripahan nila niya, sir, anong mambal mo sila, kuwag pa ko ideya, gid ako na, no, gid exactly. Pero under the bayanihan law, kinanglan may harap, pagid man nga batunon nga ayo. Dati, ano gid bla ini? Saan o bala posible matupa ini? Online sa hotline. Ang DSSD ang papel niya nagapatigayon lang ini, pero ang frontliner sinigid amo ang DSWD. Joining us this morning is the DSSD head of Bacolod City. We have Ma'am Pasita Tero on the line. Ma'am, good morning. Good morning, Action Art. Good morning man sa aton tagpalamati sa bilog nga Bacolod City. Sa Negros Occidental. Salamat. Kit kay siling ko siguro makayo ko na ibulig kay Ma'am Paset nga magkapamangkot na nung latest sini kay damo nga pamangkot parte sa SAP ang second tranche. May mga guidelines na ni kag san o posible ni siya gatupa? Oo. So far Action Art ang matagaan na gitong second tranche among Bacolod City sa Region 6, no? Bacolod City, Iloilo City, and Iloilo Province. So, makabaton niyang aton pumuluyo sa Bacolod City probably within this week, no? And hindi amo lang na, no, nga may second chance, may ara pagid nga pagabatunon. Atong ulihi bila nagpalista nga mga left out, no? Kag after finding it out sa ila the duplication check nga they are not really included sa first tranche naton, kag eligible sila for social amelioration. Okay. Amo man na sila ang magabaton sa dungan sa second tranche. Pero most likely, atong mga na-include kag nakabaton sa first tranche, may chance sila yung mahatagan para sa second tranche. Oo, provided, may provided, no? Ang ilang mga entry or ang ilang lista, wala na lista sa mga ineligible, no? Kung sa'yo doon, qualified gid sila per validity check sang DSWD. No? So, gina-counter check, gina-deduplication check nila kung bala ini sila nakabato na sa iban like DOLE, DA, or may SSS sila nga nakuha. So, i-eliminate na sila. And then, ang iban pagid nga validity check na ginhimo sang taga DSWD, during the ilang pag-validation wala sa kada barangay, may mga nakita sila mo nga may ara kita nga 76 kabilog nga double claim. Kung sa'yo doon, naka-claim sa iban nga barangay, kag nag-claim pagit sa iban nga barangay. Oy, sus. So 76 na sila kabilog. Kaya mo na silang hindi magabaton. Kag may ara man nga 4-piece nga member nga ara sa rooster nga hindi man na sila pwede makabaton. Pero nakabaton. So, i-deduct na sila. And then, may ara pagid nga nakitaan nga hindi gid siya eligible nga magabaton tungod wala siya na belong sa low-income families. No? Kag sa isa ka pamilya, tag-2 sa 3 naka-claim. Okay. Kaya gina-deduplication check man na natin. No?
So these are the persons nga hindi iya makabaton. So more or less gin total namon daw malimpyo na lang siya sa mga 97,000 plus ang makabaton gid for the second tranche. That includes sa mga na-lift out. No, lain pagid. Lain pagid. 97,000. Ang limpyo tabala in this nga 98,143. Ang malimpyo talang din siguro mga 97,000 plus. Hindi ito ka-exact na kung pila ang sobra. Basta more or less amo na siya makabaton sa second tranche. Okay. And not only that, may 15,000 plus kita, mga 15,700 nga makabaton gidya sa left out. Sa batong wala na include sa first tranche. No? Mga sobra 15,000 sila. Ang magabaton gidya sang 12,000. Okay. Wow, very good. So, hopefully, basi masugdan na ni, say manigyapon ng process guro, ma'am, no, nga kada barangay dito ang distribution sini. Oh, pero medyo subong ginistrikto kay we have to observe the social distancing, and so we requested the help of the Armed Forces of the Philippines naton and the PNP to keep the order and for security, no? And ginlighten naton into 1,000 per work team, no? So 1,000 beneficiaries lang kada team ang pwede nila mabayran. So that kung dako ang imo nga barangay, so damo nga venue ang kinahanglan para sa inyo. Okay. Kaya kung ihatagan na nila kami 3 days to finish everything, then we have to double time our payout. Sige. Anyway, sa mga nagpamangkot, hulat-hulat na lang kay within this June, basi ma-start na ginman, ma'am, no, ang releasing sini. Probably within this week. Okay. So, ang gina-expecta, basi kung same gyapon nga mga name barangays anay o kung ang mga numbered barangays follow ang name barangays. I-grupo nato ni if we have 113,000 all in all, mag-distribute kita guro 36,000 kung tagaan kami 3 days to accomplish all these things. 3 days lang. 36,000. Oo, ano na, kaya kinailan ano kita before mag-end ang June 25, no? Kaya ang validity sang bayanihan to heal as one is only for 3 months, diba? So it will end on June 25. So dapat nakalagas kita sa ina nga deadline. Sige. On that note, ma'am, salamat sa time ka. Good morning sa imo. Thank you man, Sir Art. Salamat sa tanan. Ingat ka. Action Hotline. Ayos congratulations sa mga madala dira atong mga nagdulubli, hindi ka mo makalusot. Kay may ara cleansing, may ara sang double checking, tinagwa. Ang iba nabi, kuan gi mo nakabato na sa lain nga barangay. Maninguha pagin nga makakuha sa iban nga lugar. Ti okay pa na, nakalusot ka mo, ti tawani, kay may second trans. Kundi, way ka mo madala. Galing taga Bacolod City lang. Ay, kaluloy, man taga Negros nga sa probinsya. Way sila batuno, no? Ang mga na-left out, ti mayara ka mo. Now, ang akon lang, panugyan sa inyo, muning ginareklamo, ta subong nga porti kapigado, please, gamiton tani, para sa purpose nga makapahaganagan, makasulbar sa aton problema sa kapigaduhon na magabulig sa pangabuhi ta. Hindi ko ruyang mabatian sa ulihing ang isa ka beneficiaryo. Madakpan naman nga ginyup-yup sang syabo o kung gimakal sa kung ano nga illegal ang kwartang ginatag sang gobyerno. Maluoy kamo sa lawas nyo. Huya-huya man kamo. Kagbasi ko ng iban dira, magkaladakpan bagon nga nagbulang, nagpanahor ba? Hindi na lang paliw, gamitan nyo lang na sa purpose ay nga makatibawas kang makasalbar sang inyo sini nga kinanglanon. Morning lang no, kay Attorney Dan Pondevilla, Joey Alegria, former Vice Mayor Taddy Saison, Frankie Alojado, Dexter Bihos, damo sa ilanong iban no ay kuid malabutan no. Birthday gid man to ni Adonel Mar, Axonens. Do hindi ko makuha na do. Kada may ari di greetings kay na si Mrs. niya nga
Birthday ba kung hindi? Basta kada kita ita, happy birthday Action Hotline. Alas 9:25. Action Hotline 2006 Golden WD for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Ayos, ang way kumalabutan ng mga mensahe palihog. Karon na lang sa Aksyon BBB program kag parte sa COVID-19 update. Kabalo ko na mo gining gusto makaisayod. Karon na lang sa udto. Oy, sa mga mahilig magpamati drama dira hindi ka mo magkabalaka kay matamat na nga nagabalik sa normal kag ang schedule no sa mga drama naton pero starting last June 19, last Friday, may mga replays ang last 10 scripts ang paborito ng mga drama nga Ombra, may Tigulo Cielo Alimango, This Is My Life, nga may Tigulo Relasyon, kag Timbangan sa Katarungan, Jack Balaan, Berador Season 2, pero aring balantayan on July 1, Hulyo 1, mabatian ang kasugpon sang ini nga mga drama, kag mabatian man ang iban pa nga mga drama, pareho sa Barangay 684, kag Johnny Tango. Why na tagaling tiyempo ang akon lang reminder sa aton nga maka-aksyon, pabakuron tagid ang aton immune system kag resistensya sa lawas, paagi sa paggamit sa produkto nga napamatud-an ang ka-efektibo. No? Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Ako mismo ga-rekomendar, kiti siyempre ako gagamit kisinimo. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, ang nami niya kay, kundi ang mga research dito sa Punsod America, nagapakita nga kung ang santone nga makita mo lang sa Dr. Alfred's Mangosteen, simbugan mo sang anuman nga chemicals, kag iban pagid, halimbawa, nga ingredients, may ara sang effect no sa molecular structure kag nagakadula ang natural healing properties o kun duna no nga ara dira sa santone nga iya sang Dr. Alfred's Mangosteen. Amo na yung pagtuon nga gintingwaan gid nga ma-preserve ina, that is why pure and organic ang produkto sa Dr. Alfred's ang Mangosteen Capsule. Mabatyagan mo gid kag ang direkta niya ginabuligan ang aton ikaing lawas gid bangod kay resistensya kag immune system ang ginatarget. So ano pang ginapangita naman? Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, parisan mo sang tea, a combination gid nga perfect para sa inyo. No kay tiyang tea maayo ini para sa may mga hapo, mga kababainan nga nagaproblema sa ila monthly period. Action Hotline. With Action Henry Espulgar sa technical side ng inkabuylog ta karon nga aga, Action JM Baikin kag Action Dorel Cabato. Ako naman Action Artay Hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.